Trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah yeah yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes. Pa risibí kontenido eksklusivo ku tópikonan di hipoteka, guia di eksperto den hipoteka. Opshon di kumpra awo i kuminsá paga despues di seis luna. Interes redusí i finansiamentu te ku 30 aña. Klientenan aprobá promé ku dia 30 di yüni 2024 ta partisipá pa gana te ku un máksimo di 15,000 florin kèsh. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I airtag so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bo ta riba of bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur no. Yes! Oh, wara, mi tin tres number ki data, dos pa pidi, mi di como hay un gratis. Pasobra full e luna ta luna di locura. Awel si ta locura di nos tin di los e loco! Luna di locura cu Lotto 5! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto 5 loco completamente gratis. Pa mas informacion bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open 7 days a week. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Pick and choose. Excelente servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Seis ta brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno, yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Awe nos ta riba un djamars, ok? Martes! Pa bo sa. Y mi kier acorda bo mesora riba e restaurantnan. Red Fish ta habri awor, no? Red Fish ta habri na Orange Plaza. Bin come dushi, bin come bon. Bin come pisca, bin come calco crioyo. Tur esey bo ta haya na Red Fish cu ta warda bo. Bin come awo, pasobra nan ta warda bo na Orange Plaza. E cabaron tambe cu su batata nechi, cu su funchi, pan bati, mane cu bo ke, nan ta prepare pa bo na Red Fish. Aroneis ta keda den Lifeng Supermarket. E ta den Calle Betico Cruz, bo ta pasa e Esso Station bai ariba, na man robes bo ta haye, bai eyden den e supermercado bo ta haya Aroneis. Cuminda masha dushi me brother, hopi sabroso mes. Diesun sinkuenta bo tin bo tayo di kuminda kaba. Pa bo bai kuné, kome den outo, skucha enfoke, na kas, òf na trabou, ta bo mester sa. Aroneis, Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá. Sandwich tan sabroso, den kombo òf su so bo ta hay'é. Kowloon Restaurant ta será awe, mañan nan ta habrí. Mañan nan t'ei pa bo ku nan kuminda hopi dushi mes ku nan fried rice. Tambe mi ker rekordá bo riba The Grand Fish. The Grand Fish ku tambe ta será awe, mañan nan t'ei pa bo. Mañan nan ta habrí, tende. Mañan The Grand Fish ta habrí. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Bo, bo salada, bo wrap, òf tambe bo sòp ku ta bini den diferente tipo di pan prepará den Subway mes bo dilanti. Bai Subway. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano nèt pa nòrt di e retorno di Ponton. Bo por yama pidi tambe, 583 1889. Pidi bo stobá. Marina Pirata. Marina Pirata ta habri mañan. Awe nan ta será djamars, nan ta sosegá. Awe, awe nan ta será, mañan nan ta habri. Bai kome dushi nan riba e pir, anto bo mira e e sábalonan ta bula den awe ei. Masha grandi mes e sábalonan ta. Na Marina Pirata, einan den awe ei. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier a korda bo ku awe tin premio. Kon por laga? Awe ta dia di Mini Mega Plus. Premionan grandi nan tin pa bo awe. Loto di dia, 63 mil florin. 63 mil florin. Esei ta e loto di dia. Tambe bo tin e loto 5, loto 5, 700 mil florin. E loto 5 ta ku 4 florin bo por gana mañan djaranson. Anto e Mini Mega Plus ta pará na 360 mil florin. 360 mil heldu. Esei ta e mini e, e, e Mini Mega Plus pa awe djamars. Kumpr'é. I kòrda riba Instacash. Bo ta kumpr'é na bo rebendedó preferí, e mashin mes ta saka e ganadó. Òf tambe si bo ta deseá, bo por bo por hunga bo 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 por hunga bo Multi X ariba e wega di Big Four, ariba e wega di Lucky Three, wega di katochi, anto bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe mi ker rekordá bo mesora ariba. Mi ker recorda bo un rato tambe ariba e parti loto. Kier a bisa bo tambe ku Marichi Printing ta kaminda bo mester bai pa bo print bo shirtnan. Nos tin tur size, tur kolor di shirt. Pasa serka nos, kantidat ku bo ke, size ku bo ke. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Pasa serka nan un rato. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Esei ta kaminda for di shete ora i mei nan ta habrí ku un desayuno, tremendo kòfi, un lugá pa bo topa un ratu, un lugá pa bo bai kome komo pareha, bo desayuno, un lugá kaminda pa bo bini den grupo, tin un sekshon privá grandi, un sala apart, si bo ke bin ku un grupo apart pa bo selebrá kualke okashon, nos tine, i awor mèrdia nos tin kuminda kayente, nos tin special. Bin kome dushi aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. I durante dia te ku seis or bo por pasa bebe bo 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 te, bo kofi komo pida bolo i saboriá un di e kumindanan, sandwichnan ku nan tin pa bo. Hardcore Fitness Center ta keda na Sero Blanco. Di sinku or di mardugá nan ta habrí pa abo por hasi ehersisio te ku dies or di anochi. Imaginá bo. Pasa bishitá nan, den siman nan ta habrí te ku sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. I tambe den fin di den fin di siman tambe nan ta habrí. Tur dia nan ta habrí. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, anto abo por pasa serka nan anytime di nuebe or pa diesdos or i mei òf òf djasabra di nuebe or pa kuator. Pasa bishitá nan òf whatsapp nan. Whatsapp nan na shete 31 81 98. Whatsapp nan libremente y tambe si bo ta desea aya na Sha Wilson Moore bo por whatsapp tambe na shete 37 39 39 reserva traha afspraak pa nos tente glas di auto, tent glas di oficina, nos ta bende bo seat cover, tur e konan aki nos tin pa bo na Sha Wilson Moore. Bingo Aruba! Tur djadumingo Aruba ta den un ambiente di bingo. Esei ta Bingo Aruba. Kumpra bo bingo, hunga bingo, gana plaka ku Bingo Aruba. Tur djadumingo, kumpra bo teket di bingo pa bo partisipá i gana plaka. Kòrda riba e bolanan di suerte ku ta wòrdu saká promé ke weg'i bingo. Anto si un dje balanan ei sali ora bo gana, bo ta gana mas plaka ainda pa kada bola ku bo saka di e bolanan di suerte. P'esei, Hunga bingo, hunga bingo Aruba. Tur djadomingo sinkor, Ofo Escudero, el hombre sin pelo te canta la bola, pa bo sa. Serbes Balashi ta ruba su serbes hombo, tapa kòrá, sabroso pa bo saboriá. Serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Saborié. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe mi keda kòrda bo ariba e kumindanan di kachó. Purina! Purina! E kuminda pa bo maskota. Tambe kòrda ariba Friskies, e kuminda pa e pushi. Pushi, e pushi tambe mag di kome bon i kome sabroso. Esei ta e. Esei ta ku Friskies, ku tin awor un kampaña pa e pa pa abo, si, kampaña pa abo tambe partisipá i gana. Esei ta ku un all inclusive staycation pa dos pa dos anochi. Esaki ta ke e e produktonan di kompra di Friskies i partisipá pa gana. Have fun in the sun! Esaki ta e Friskies Seafood, kumida di pushi. Pushinan tambe tin ku kome bon no, pa bo sa. Ke men, pa bo tin un idea mas o menos kon e koki tin karni otro. Um, Lucha Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servicio di forklifter i truck pa mudamento. Bo tin ku tuma kontakto ku nan na 593 41 25. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar, 583 14 15. Esei ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suker pa prevení diabetes. Tur esei ta parti di loke bo por hasi na Laboratorio Familiar. Probechá! Bai hasi bo tèst general na Laboratorio Familiar pa bo biba salud. Tèstnan di sushi pa kontrolá pa prevení malesnan di tripa. Tur esei bo por hasi aya na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino ku abo mester Esaki ta e casino ku abo mester bishitá. Adulto y turista ta bishit'é, gana plaka y sali kontento. Molen tambe ta ei pa bo te ku tres or den siman, te ku sinkor, seis or den fin di siman. Esei ta Molen, Molen ta ei. I e truck di Molen pafó tambe ta ei pa bo saboriá un dushi sandwich, un dushi kuminda, un dushi pan, un dushi basket, un dushi wrap den oranan di anochi, dies or te ku oranan di mardugá. Footfair di Birkenstock, Sandalianan bo mester? Awel, bai na Footfair di Birkenstock riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Einan ta kaminda ku bo ta haya bo sandalianan di Finn Comfort. Bo ta haya slof di Finn Comfort. Nos ta midi bo pia i bende bo slof i sandalia korekto. Tambe, Ayanan na Footfair di Birkenstock nos tin e Caprice, sapato pa damas. Nos tin e clásiconan di Birkenstock, e slofnan, e sandalianan duradero, bon cu bo ta haya nan na Footfair y Birkenstock. Tambe mi ker acorda bo riba Backstage Salon. Na Backstage Salon bo por, na Backstage Salon bo por hasta e. Hasi bo manicure y bo pedicure. Esey ta cu Backstage Salon den Dòkter Henriquezstraat. Bo por reserva tambe no, 583 35 diesun. Esey ta nan number di telefon. Tambe un rato mi kier a bisa bo cu mi kier a corda bo ariba cushina di Tucu. Cushina di Tucu ta keda na Bubali, pariba di Cheng na Bubali. Einan ta kaminda kushina di tuku ta keda. Anto si bo pasa un rato, awo nan tin un special un tin kuminda ta warda bo. Se, kushina di tuku ta warda riba bo. Anto awe nan tin pa bo skucha kiko e special ta. Awe ta ribs stobá bo ke kome, a ta ribs stobá pa bo na kushina di tuku na Bubali pariba di Cheng. Bai saboria bo ribs stobá. Tambe bo ta haya Bonchi wowo preto ku pan batí. Bonchi wowo preto ku pan batí. Nan tin pa bo pecho di galiña la plancha, steak a la plancha, grouper filets ku sous krioyo, balchi piská den sous krioyo, garlic shrimp, tur esei. Platonan ta wòrdu sirbí ku aros, salada i banana. Preisnan ta kuminsá na dieskuatro eldo. Un tayo di kuminda sabroso aya. na Cushina di Tucu. Tambe e ta, bo por yama nan na 568 8566. 568 8566. Nan ta situá na Bubali 109 A. Pasa bishitá nan, nan ta warda riba bo. Esei ta Cushina di Tucu. Bai, nan ta warda bo. Em, meskos tambe mi kier a bisa bo ku Mi kier a bisa bo ku e kier a djis kòrda bo rato, un par di kokinan pa mi pasa pa bo mesora. Mi kier a kòrda bo tambe ariba, Wak un rato ki mi fix e koki pasobra den pura aki. E mi kier a kòrda bo tambe awor aki ariba La Moderna, pasobra La Moderna ta e pakus di e pueblo. Bo sa ku nan tin paña, manera awor aki muchanan ta bai kaba skol, nan ta prepará pa bai afó, bai seka La Moderna, bai kumpra bo paña pa bo bai kompleto bai studia. Tambe na La Moderna bo ta haya, si bo ta deseado, bo ta haya tambe pañanan pa bo bai e selebrashon di graduashon. Tur esei bo ta haya na La Moderna Pakus di Pueblo, paña pa henter famia. Nos tin, bo sa size grandi tambe no. Nos tin size grandi pa hende homber y hende muher na La Moderna. Ke men nos tin tur size. Pasa cerca nos, nos tin e Florsheimnan tambe, e Florsheimnan, nos tin nan na La Moderna cu ta e Pakus di Pueblo. Aruba mi kier a bisa bo tambe cu Do It Center ta warda bo, Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Bay cumpra bo plywood, bay cumpra bo lata, bay cumpra bo biga, bay cumpra tambe bo sheetrock, bay cumpra tur loke bo mester aya na Do It Center cu ta warda ariba bo. Nos ta bende pego tambe, cement, nos ta bende beton molen, garetia, shovel, pik, delaste un kok cu bo mester nos tine pa bo. Plachi zinc tambe nos tin pa bo. Bin un rato aya na Do It Center y tur material pa instalacion di coriente tambe nos tin. Luznan masha bunita mes tambe. Porta pa paden, porta pa pafó tambe nos tin pa bo. Esei ta na un dje Do It Centernan. Y Super Do It Center tambe na Shaba tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Bai busca di bo, bai busca loke bo mester aya na Super Do It Center. Un 25 e number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, bo ta bo so, bo no tin hende pa combersa cune, bo ta yama un 25, tende? Un 25 bo tin cu yama, un 25, number pa adultonan mayor. Esaki ta e. I nan ta bisa bo unda tin aktividat tambe pa nos grandinan. Wingtun Home Center, Wingtun Home Center ta warda bo pasobra si bo tin un bar, restaurant, bo kushina di kas ta bashí di tayó ku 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 glas, ku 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 weya, etsetera, shownan bin serka nos. Nos tin tur kos pa bo. Nos ta nos tin tur kos pa bo kas. Nos tin manera wasbak pa baño. Masha bunita mes. Un baño masha bunita mes bo por traha. Kashi masha nechi. Nos tin tambe full tukona nechi pa bo kushina. Wak e kashinan di kushina aki? Nechi, ha? Kiko mas bo ke? Bin na Wingtun, bin sera un deal ku nos. Nos tin layaway plan. Aya na Wingtun. Bo ta paga poko poko, brother. Sin interes adishonal. Unda mas bo ta haya algu asina? Ta na Wingtun. Einan bo mester ta. Bin mesora, pasa un rato, kumpra tur loke bo mester. Bunita sèt di sala, sèt di komedó nos tin pa bo aya na Wintun. Cool Squad ta keda na San Nicolas, tende? Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan ta warda riba bo na Cool Squad na San Nicolas. Nan t'ei pa bo pasobra na Cool Squad bo ta haya, na Cool Squad bo ta haya airco. Pa dia di tata, papa meresé un airco nobo. Bai cumpra bo airco aya na Cool Squad na San Nicolas pa papa bo haya su airco. Bai awe mes, bai busca di bo. Cuminsando ya caba na 699 heldu. 699 florin bo ta haya bo airco na Cool Squad pa dia di tata, e special. Bai bishita nan, pastor, nan ta keda na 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 Weg Cerro Preto. Sinku seis ocho 95 93 di e airco ta yega caminda cu bo ta. Aunty N tambe t'ei pa bo. Aunty N t'ei pa bo shownan. Aunty N ta keda na Alhambra. Ata special pa bo p'e luna aki. Pretzel dog y un lemonade combo total. Ocho dollar. Hopi dushi me cu ki taba tene. Bay saborie brother. Cu ei ta sabroso. Aunty N tin su pretzel pa bo e sticksnan. Tur esey nan tin pa bo aya na Aunty N. Na Alhambra, bai buska di bo. Candle oil e mihó azeta, bòter kòrá tapa preto. Esei ta candle oil, bòter kòrá tapa preto. Azeta pa motor di outo, motor di boto, pa transmission, etc. Candle oil tine pa bo. Den tur supermercado bo ta haye. Bequi Lottery, Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra bon paga, esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe t'ey pa bo. Ecotec ta warda bo pa nan duna bo servicio cu nan baki di sushi, baki grandi, e bakinan residencial y tambe E bakinan komersial hasi uso di nos servisio di Ecotec i biba felis ku e medio ambiente paso nos medio ambiente nos tine na pecho. Taco Bell awe ta dia di Taco Tuesday. Awe bo ta kumpra bo combo, combo, combo di taco. Bo soft taco, bo hard taco, bo chalupa, bo quesadilla. Un combo bo ta pidié anto bo ta agrega un taco pa solamente un sinkuenta. Agrega un taco pa solamente un sinkuenta. Esei ta na Taco Bell ku ta warda riba bo. Taco Bell ta warda bo. Bai Taco Bell. Bai awe na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Noord, Taco Bell patras di korte na Kinikini Building i Taco Bell na Santa Cruz. Bai bishita nan. Nan ta kla pa bo. Taco Bell, nan t'ei pa bo. All to Car tambe t'ei. All to Car, All to Car. Bo mester autonan eléktriko, nos tine pa bo. Van, autonan sedan, tur e autonan aki nos tin pa bo na All to Car. Bin test drive bo auto awe. Bin test drive bo auto awe. Dolce Express, Bo ke kome pasta awe, un fettuccini, un pene of tambe un linguini? Awel e ora ei ta kla bo ta ruman. Bai na Dolce Express na Palm Beach, pariba di Local Store. Patrai Local Store, einan e ta situá. Pasa un ratu, dje djesonor i mei di mainta kaba nan ta habri no. Ta bo mes ta krea bo mes un pasta pa bo saboriá, mane bo pidié nan ta prepar'é pa bo. Dolce Express ta warda riba bo. Yama hasi bo pedido awo te ku diesunor di anochi, sinku 66, 35 85. Yama nan. Kampion tambe t'ei ta habri awe. Kampion ta habri. Piská di plato. E piská kòrá di plato skamai habri. Kla pa bo hasa. Ta warda bo na Kampion Self Service. Tambe si bo ta deseá di saboreá mochi di piská kòrá, mochi di pargo, nan tin un poko pa bo tambe. No tin hopi. Bo yega tren pan bo ta bo ta bebe awa limpi. Esun ku bin tren pan ta haya su pargo na mochi. Òf tambe piská kòrá di plato. Pasa un rato na Kampion te ku tres or nan ta habrí. E siboyo pika temperá tambe ta warda bo. No solamente siboyo pika temperá, pero tambe E banana pa bo hasa, e pan dushi ke drigi dek, mainta tren pan, pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, juice malta, refresco y iced tea. Te ku tres or nan ta habri tende. Bai buska bo piská. Pasa un rato buska un saki pargo bo bai kuné. Na kampion nan tine pa bo. Nos tei pa bo tur dia. Aruba laga mi ranka sali un rato. Bo sa ku bo sa ku e dianan aki nos ta mira ku e presonan ta trahando duro no. Presonan nan ta E algo ku tabata eksistí un tempu, nos a mira ku a bolbe lanta kabes. El a bolbe lanta kabes. Nan ta pone e presonan traha. I esei ta masha, masha bon mes. E ta bon, e ta, e ta bon pasobra e apart, apart ku e ta positivo pa nan pa sali un rato for di ambiente ku tin den prizon, e ta tambe, bo ta mira tur e, e, e hendenan di kia, kuidadornan, etsetera, e hendenan ku ta handle ku e K-nine, etsetera, tur tin nan. Anto nan ta vigilá mientras ku e presonan ta laborá. I ta hendenan ku ta sintando kastigo pa un òf otro motibu. Anto mi ta kere dor ku nan ta hendenan mas rustig i trankil, nan ta puntra nan i yega na un deal ku nan pa nan bai traha pafó di pafó di di kia, pafó di prizon. I algun dia pasá kaba nos a komentá riba dje, pero awe atrobe nos ta mira ku nan ta on i nan ta bezig ta vèrf ful ful e muraya. Nos a mira nan traha paden, awor nan ta traha pafó, verf e muraya. E ta algo ku mi ta konsiderá positivo. Dikon? Pasobra, uno, nan ta sali for di e ambiente ku nan ta será aden na kia. E ta un uitje pa nan i nan ta basta balente tambe pa traha. I bo ta mira nan aktivo, ta bezig ta verf, subi dak, ku trapi. Ke ben bon trabou, e naturalmente nan ta kuida nan, vigilá nan pa tur kos kana nèchi, pa nan haña niun hende aserká nan i tampoko pa nan bandoná e sitio, disparsé. Ke ben nan ta keda ku wou riba nan i nan ta hasi e trabou i nan di vèrfmentu, etsetera. Un bon trabou. Sigur sigur algu positivo, mi ta kere ku e preso tambe e ta un forma di distraí di sali for di e e murayanan ku nan ta den aya na Santo di Patia, halando Rosea tur dia yen di salpeter aya na San Nicolas. Um, otro informe tambe ku mi kier a trese awe ta un reportahe ku nos kolega um, Leo Herman a hasi tambe. I, i pero promé ku mi bai nan, mi kier a bisa bo si ku laga mi wak aki nan den purá aki pasobra nos tin un bon notisia pa bo. Ya for di ayer a kaba. Um, um, ayera, ayera kaba mi kier a trese pero mi no hay chance. E ta asina aki ku ta asina aki ku e gasolin ta bai baha no, gasolin i diesel. Gasolin i diesel ta baha, anto esaki ta un bon notisia sigur. Esaki ta danki na gobierno no, pasobra gobierno ta haragan, nan ta dal bo BBO, hisa BBO, ke men pa bo sa. Despues di sinku biaha ku el a oumentá, gasolin ta baha ku diesun sèn. Gasolin ta bai baha. Asina esaki ta Minister di Asuntonan Ekonómiko, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel ta anunsiá e preisnan nobo di benta di kombustibel entrante 12 di yüni. E gasolin unleaded premium, 2,57.6, ta rekonosé un rebaho di 11.4 sèn, miéntras ku e diesel ta konosé un rebaho di 12, perdon, 10.5 sèn, 10.5 sèn. E prijsnan ta inkluí BBO i BAZV i BAVP. Ke men si si gobièrnu hasi un gesto kita BBO, BAZV, BAVP, e lo haya e e ta un e ta e ta un e ta un alivio p'e pueblo pasobra nan ta buska pa tur manera di ranka plaka i un di e maneranan ta Dale BBO ku BAZV, BAVP ariba e prijs di gasolin tambe. I ta varios schakel tin, no? Pasobra ta sali fo'i San Nicolas yega na e tanki di di e pumpstation i despues ke sali di e pumpstation bai den bo tanki tambe e tin un BBO. Ku ta dos schakel e tin. Ke men shete ku shete di 4% extra e gobierno aki ta ranka solamente na e impuesto aki di BBO. Anto sin bisa, sin con, sin kita mes e accijnzen tambe cu tambe ta algo cu practicamente ta hopi, hopi halto y cu ta pone cu e prijs di gasolin na Aruba y tambe no solamente gasolin pero tambe diesel ta sumamente caro. Tambe gran parti di e prijs di gasolin cu diesel ta destina pa gobierno na accijnzen. E accijnzen riba e prijs di gasolin cu diesel ta hopi halto. Gobierno ta come un gran parti di ganashi mes di e pumpnan ta y e ganashi di e pumpnan ta poco. Ademas di accijnzen, gobierno ta come dos schakel riba e prijs di gasolin, e BBO di 7% di FEMSA pa e tanki di set cu su pump y djai otro 7% di e pump pa tanki di bo vehiculo. Apart di accijnzen halto, gobierno ta gana otro 14% riba prijs di benta. Finalmente, di e prijs total di loke pump ta bende, un percentahe halto ta straight pa caha di gobierno. Pueblo por spaar un tiki door di tank te cu djamarsa nochi. No. Door di, spaar un tiki, door di no tank eigenlijk. E artículo eh, tin un fout kinan. Pueblo por spaar un tiki door di no tank te ku djamarsa nochi promé ku eh, djesor. Despues djesor bo tank, e prijs ta cambia, ta baha, e ora e gasolin ta rende. Si bo tanki ta koy 60 liter, ba spaar eh, 60 be 10 ba spaar 6 florin. 6 florin ba spaar si bo tank full tank mañan. Despues di osor awe. Ke men eh, sei ta un di e konan ku mester um, un conseho chikito ta, un conseho chikito, ya bo sa. Mardugada tin un desgracia basta bon, mi mes a lanta bai nanan, un desgracia basta bon ariba LG Smith Boulevard. Esaki tabata banda di Crown, si, banda di Crown, einan accidente tabata ta, dilanti ex Kong Hing Super Center ariba LG Smith Boulevard. Un auto, un hoben of un homber manehando un auto, nan di cu mi ta un un persona, aparentemente un miembro di douane, tabata biniendo cu e auto aki, segun informacion, e tabata bayendo direccion pariba y na dado momento, despues cu el a pasa Crown, biniendo ariba, riba LG Smith Boulevard naturalmente, el a baha caminda na man robes y el a dal masha duro mes den un troncon di mata y tambe causa daño na un palo di luz. E impacto tabata fuerte y e chofer a keda herida, tabata mustra manera foi tino aya na e sitio. Y mesora polisnan cu a yega a mira e situacion y a pidi pa ekipo di rescate di Cuerpo di Bombero cu tambe a yega rapidamente na e sitio. Eynan na e sitio. Nan a e ora ei kuminsá pa kòrta entre otro e bòrchi ku bo ta mira patras ei. Wak ken ta yang'ei, ke men nan a ranka e bòrchi, kòrt'é i djei por a kuminsá habri porta tambe pa yuda i saka e víktima for di e situashon ku e tabata aden. Pues un aksidente hopi serio ku a tuma lugar ariba e kaminda di LG. Smith Boulevard na altura di Crown, na altura di ex Konghin Super Center, etc. Etc. E ambulans, personal di ambulans, nos amigunan salbadornan di bida di ambulans a logra pone persona e ora riba un brandkart y nan a transporte pa Dòkter Horacio Oduber Hospital. E tabata tin sla. Pero e no tabata critico. E tabata mustra cu e, e, e ta tin sla, e ta medio off, pero e no tabata critico te asina leu cu nos a mira. Pero e sla si di e auto, a laga e auto total loss, awe den dia ainda e auto tabata para einan. Bo a mira hasta el personal di Almar a bin wak e pal di luz pa con nan por atende cune, mientras cu e auto mes ainda tabata pega te cu e mainta ariba e Mata ei den ban di kaminda i kaminda nan no tin ni e desensia, esta esnan ku por ta ta responsabel pa hala e outo for di e sitio ei, pa move e outo for dje nan i hib'é un kaminda, pasobra ya nan no tin kaminda di hib'é tampoko. Pues esaki ta loke a sosodé den oranan di mardugá entre tres or ku kuator di mardugá riba Eddie Smith Boulevard. Nos kolega Leo Herman A bai tene un bista aya den área di Bobali Plas. Dikon? Pasobra ketu bai yamadanan ta sigui drenta ku e gobièrnu aki no tin medio ambiente na pecho. Pasobra awa sushi di RWZI, ku era bon ku e planta di RWZI no ta un planta ku ta drai manera mester ta. E no ta prosesando e awa manera debe ser. Ku otro palabra, e e awa ei ku ta bai lamá no ta un awa prosesá manera mester ta, ta un awa sushi. Anto mi no ta kaba di komprondé kon gobièrnu mes, kon minister di medio ambiente ta bira kara kon tur e medioambientalistanan ku semper ta kla pa chinchan kos, si nan haya un neishi totolika, un neishi di shoko, un kaminda, mesora nan ta sali manera mundu ta bai kaba, Aruba ta bai muri. Pero awa sushi ta bai, pero dor ku ta gobièrnu, nan stul ta será. Ke men, nan ta mustra bo klaramente ku nan ta totalmente pro gobièrnu pa tur e maldatnan ku gobièrnu ta hasi. Entre otro, Dañando e lamá ku awa sushi, dañando nos beachnan ku awa sushi. Nos kolega Leo Herman a bai tira un bista den e besindario ei despues di mas yamada ku nos ta hayando ku e awa ta keda un problema, e awa sushi holi stinki ta keda bai pa lamá kousando un daño grandi na nos beachnan. E planta ta full yen y den es momentonan aki locual cu bo ta wak riba imagen ta awa sushi, awa nos ta bisa berde cu ta bayendo riba nos, nos ta bisa den e parti di lama y despues ta pega den coral, susha nos beachnan. E locual cu ta hala nos atencion ta e manera con yen nos ta bisa e parti di e awa sushi aki ta, cu ta bayendo nos parti, nos ta bisa na nos lama, pero gobierno of e minister concerni cu ta señor minister sigur Ursell Arends no sa si e ta na altante di locual cu ta sucediendo akinan. Casi mi por bisa bo ta Pasando un poco mas e ta pasa over na e otro banda. E unico bonitesa cu tin kinan ta ta turtuganan cu tini, turtuganan chikito, baby, cu ta landrando, nos ta bisa den awa sushi aki, pero si bo wak bon na e otro banda e awa ta casi subi e otro banda. Hopi sushi, un holó desagradabel. Anto e awa aki ta esun ku ta sali i ta bai eifonan i ta bai riba nos beachnan. Nos ta gaba ku nos tin un beach, nos ta bisa number uno, pero ku un sushedat asina aki e ta bira fastioso, un situashon bastante fastioso. Bo por wak palonan tirá, nos ta bisa. Net na e salida di awa, manera un tipo di palet ku no ta wòrdu hasi limpi. I esaki ta un situashon nos no sa pa kuantu dia lo bai keda asina aki, pero tin hopi awa sushi kinanan i tiki tiki manera bo sa mes por a wak riba e imagen un rato pasá ta drentando nos ta bisa den e lamá. Dus un bia mas, una bes ku abo ta den lamá, pasobra por ta bo tin un dolor di garganta, bo ta spulando boka, saki den awa ku bo ta spulando boka kuné. I e bunita ta di esaki, mas ku klaro, bo ta asta wak un revira kidana. Nos ta bisa un rio, nos ta yam'el, ku ta pasa kidana, un oló masha stinki mes. Hopi hopi mahos bista. Hopi mahos bista. Anto bo ta haya minister ta pleita pa e beach ku nan ke atende kuné di embassy etcetera etcetera mientras ku ta un desaster tin ku un kandidat di awa sushi dañando nos beach. Tur e medioambientalistanan, tur e fundashonnan di turtuga etcetera unda boso ta? Bo no ta wak turtuga tambe den awa? Unda boso ta? Bosonan ta man'é meiloper di gobièrnu. Bosonan ta bira kara pa e tipo di konan aki, pasobra ta gobièrnu ta responsabel. Te ora gobièrnu ta responsabel, bosnan no ke bisa nada. Dikon? Pasobra bosnan ta mesun pensamentu ku gobièrnu. Hasi malu, ko. Pero ora ku ta un otro área, un sektor privá, kiko ta? Bosnan ta kla pa bula. Hansje de Voorste, Fundashonnan, Gran Salbador di mundu. Pero gobièrnu ta mandando awa sushi kousando daño grandi Ariba nos beachnan, niun hende ta bisa nada. Minister Ursel Arons, ku ta hunga komo e medioambientalista di aña, nada. Nada, nada. Desaster ta loke tin e daño ku ta kousando ariba nos beachnan. Ku e awa sushi ku no ta wòrdu prosesá manera mester ta i e awa aki ta bayendo pa laman. Pero den e konferensia di Minister Ursel Arons a puntr'é tambe mesora, Ministro! Kon ta ku RWZT pasobra na priki bos, na parkitn bos, bos a bisa, minister a bisa, bosnan a laga sa, dos siman e planta ta bek den funshon. Awel, segun mi malesa di Evelyn a pega seka mas hende den Gogolishi. E gañamentu, e trosementu di bèrdat. Pasobra E lugar no tin dos siman e no a habri, e tin mas ku dos luna será. Mas ku dos luna ku e lugar ta plat. Truck no por bini nan. Nan a kohe prijs, nan a his'é pasobra nan tin ku bai te San Nicolas. I es mas, ultimamente bo ta mira e trucknan aki mas i mas den áreanan habitá ta drenta sierto tereno pa basha awa. Varios caminda, kehonan ta drentando cerca nos cu nan ta mira cu e trucknan no ke bay ta San Nicolas, nan ta bay drenta terenonan di hende y basha e awa. Naturalmente cu permiso di e hendenan aki. Mi sa si nan ta cobra nan un fee of nan ta usa e awa, pero ta awa vis cu mester end up pa wordo procesa na un dje plantanan di RWZI. Ke men, Awa ta wòrdu mandá manera manera na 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 Zeewijk, tene ki ta yen awa ta wòrdu mandá den lamá. Pero e kos ta kaminda ta bai bo no ta yega pa wak. Bo komprendé? Skondí skondí awa sushi di Zeewijk ta bai lamá. Pero niun hende no ta bisa nada pasobra ta gobièrnu, nan mag. Abo Koy un pump anto bo saka awa di pos pa muha bo mata, bo ta haya polis pará den bo porta. Gobierno ta susha nos, kousa daño grandi na medio ambiente pasobra nan ta iresponsabel ku planta etcetera i bo ta mira nada sosodé. Niun hende no por aktua kontra nan pasobra ta nan ta disidí, nan ta gobierno, nan ta manda, nan por hasi loke nan ke. Awel, Laga nos skucha for di Minister Ursell Arends kon nos ta ku e planta di RWZI ku a sera pa dos siman i ta bayendo pa komo tres luna kaba of mas ku e planta wòrdu será i tu i supuestamente mayoria di e trùknan ta bai bente awa na Zeewijk i einan ta un pa un nan tin ku warda pa nan pa nan basha awa. Nan a kohe preis. His'é pa bo pa chupa bo pos, pasobra nan tin ku bai te pariba. Tur esei pasobra bin ku èkstra kosto, mas gastu di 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 diesel pa kore ku e trùknan bai pariba. Ke men el a bin ku un kosto èkstra tambe pa e pueblo. Wèl, Minister Ursel Arends ta konta un tiki kon nos ta pará i ki dia e planta di RWZI na Prikibos lo bai habri bèk. Mester RWZI Parkietenbos a permití dos siman ku lo ser'é pa trabounan etcetera. Nos ta algun luna leu ainda ta será. Mester tin un reakshon riba esaki? Desde ku nos a aprobá e lei, tambe desde ku hues a duna e oportunidat pa e incinerator por kuminsá funshoná, a kuminsá prosesá sludge na e momentonan aki ku e kantidat a baha Ku e RWZI na Parkitobos ta bai kuminsá bira operashonal. Último bia siman pasá ku mi a papia ku e operadora, nan a bisa mi ta ku DOW ta ta dura alrededor di ocho pa dies dia promé ku e por bira operashonal. Sentensia I Embassy. mientrastantu un siman a pasa, dus mi ta kere awe lo mi pidi un update pa wak si tur kos kanda bon. E siman aki nos lo spera ku e lo bira operashonal bèk, pero esaki ta algu ku lo mi mester risibí e konfirmashon di DOW. Awel, nos ta keda wara te ora bo hay konfirmashon di di DOW no, amigo. Nos ta keda wara te ora ku DOW bisa bo ku si e planta ta kla pa wòrdu habrí. Bèrdat, abo no ta minister di DOW, pero hasi bo bèst, ruman, paso Evelyn, si no ta negoshi pa e bufé di su tata, e no ta wòri ku nada. Ke men RBZT no ta business pa negoshi dje tata. Ante ora ei, Nan ta laga abo bay stek kuné, pasobra abo ta minister di medio ambiente i loke ta pasando ta daño ta wòrdu hasí na medio ambiente dor di e situashon di e planta di RWZT. Embassy tambe hay un sentensia kaminda ku hues ta pone preshon ariba gobièrnu. Minister Ursel Arends, e mesun ministro aki, no ta tuma desishon ariba kosnan pa ku e permiso etc pa Embassy su beach. Anto mirando ku e ta keda bira, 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 bo mes sa, esakinan nan por bisa, nan a keda meimei no, anto nan no tin e kohon pa bisa no òf e kohon pa bisa si, òf pa tuma desishon. Anto e ora ei bo ta bai laga hues tuma desishon pa bo. Anto hues a duna Ursel Arends tres luna pa disidí ariba e asuntu aki. Laga nos skucha un ratu kiko eksaktamente e e e minister su reakshon ta ariba e sentensia kaminda e tin ku bai tuma akshon, si no hues ta tuma desishon ariba loke ta e situashon di Embassy, e tereno dilanti Embassy. Minister, dia sinku di yüni mi tuma nota di un uitspraak di lar kaminda ku e hues ta duna minister tres siman di tempu pa tuma un desishon real, di bisa un reële beslissing den e kaso kontra Natura Development a entamá kontra minister pa falta di desishon. Mi ta wak hasi petishon nos bia, despues a bai den bezwaar. Pero aki dor kos minister tin un opinion ariba e sentensia di sinku di yüni ultimo? Sigur no, e uitspraak ta duna gobièrnu 30 dia pa duna un pa tuma un desishon. Dus i esaki mi lo kumpli kuné tambe. Dus si bo bai tambe riba e website publico dot awe bo ta haya e ontheffingsbeleid ku nos a publiká dentro di un par di tempu pasá. I pa loke ta trata e ontheffingsbeleid e mester bin tambe ku un LBHAM. Dus esei tambe ta tumando lugar na e momentonan aki. Pero mientrastanto e ontheffenbeleid lo keda ankrá ku un LBHAM i di e forma aki nan tambe mi lo kumpli ku loke e Natuurbeschermingsverordening ta eksigí. I una bes esaki ta kla, Natura lo haya un kontesta ofisial. Pero mientrastanto nan a haya un otro beach, Juanita Beach, ku nan por operá i ofresé e servisio ku nan tabata deseá na nan klientelanan. Dus esei pa mi ya kaba a pasa e problema di no tin un beach pa pasado. Ya, e hecho ku a hasi petishon na toa tres fecha i ku a bai te korte pa bisa minister duna bo e dri maanden de tijd pa duna un tuma desishon real. E kon minister ta opinion riba tipo di desishon asina? Nunka antes tabata tin un ontheffingsbeleid in place. Dus awor di kila nos a traha esaki ku tur e stakeholdersnan a kolektá informashon i ta kolektando informashon di tur e stakeholdersnan riba públiko dòt away. Nos ta risibiendo feedback di tur e stakeholdersnan ku ta wòrdu afektá di un manera òf otro ku e introdukshon di e ontheffingsbeleid. E manera mi a bisa, lei ta preskribí ku e mester wòrdu ankrá tambe dor di un LBHAM i esaki lo tuma lugar una bes e esaki ta kla, e ora einan nan lo haña un kontesta. Pero manera mi a bisa bo, mesun kontesta pa loke ta trata taksi, esaki tambe mi maneho ta zòrg pa lei wòrdu enforsá ma i tur loke ta preskribí den lei i mester a bin ku un ontheffingsbeleid manera lei ta preskribí i awor aki nan mester ankr'e atrabes di un LBHAM. Dus Antes no tabata tin esey y awor aki nan si. Ta pues palabranan di Minister Ulster Arends papiando ariba loke ta e situacion di Embassy. A keda nos sin mas informe ariba e temata e e conferencia di prensa di Minister Ulster Arends unda ta papia tambe ariba e lista di prijs. Tambe tin un situacion di watersport cu tambe ta birando un batata cayente. Mi sa ken ta konsehá ministro, pero e ke pone manera un tiki, un, un tipo di, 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 di guard rond di propeller di boto, pasobra mester protehá, segun e ta bisa, e koralnan, etcetera. Ami no sa ken ta konseh'é, pero e ta algo di bira un problema. Si e ta asina bon ministro, e ora i bai na kustwacht, Anto bisa kustwacht tambe pone un un guard asina ki rond di nan propeller di boto. Pa bo wak kiko e ta hasi ku e motor dje boto. Kon e ta mata e boto su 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 movishon. Ke men ami no sa ken ta konsehá e minister. A keda demostrá ku prueba. Bai riba rednan sosial bo ta busk'é, bo ta google e, anto bo ta mustra bo ku loke bo ke hasi no ta bon pa e boto su motor. Ami no sa unda ki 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 kiko kiko esei tin di haber ku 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 koral, ku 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 marina, etcetera etcetera. Mi no sa kiko esei tin di haber, pero si ta asina bon, bai na kustwacht hermano, bai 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 na kustwacht, anto bisa nan pone e koi ku bo ta ke bo ke introdusí pa e watersportnan, bisa nan tambe pone pa nan boto metal shark. Bo a konta bai haribo, anto nan ta bisa bo dònder òp chiki banda. Pues mi no sa kiko bo ta bezig kuné, tin yen kos Bai atendé ku RWZT, bai atendé ku e awa sushi. Ta koe hasi a kaba. Ta bosonan mete kabando e koralnan ku e awa sushi ku boso ta manda den lamá. Mi ke men, ban ta serio si, ba, ban ta serio si, ministro. Pero tur esei nos ta bai papia riba dje mas dilanti. Ayera, minister Andy Croes Nos a atendé kuné ariba e situashon di Dornasol. Pasobra ta tin un djamayona kinan, nan ta sinti ku e skol, e edukashon na Dornasol, ku ta un edukashon spesial ku maestronan prepará pa tipo di enseñansa asina, nan ta sinti ku e skol ta demotivá, e ta bayendo atras, no sa kiko ta futuro di e muchanan, Pasobra e maestronan ya caba ta manera demotiva, tin di nan ta bayendo, tin ke overplaatsing, no ke duna nan overplaatsing, nan meta kita, e tin un maneho hopi cuestionabel aya na na Dornasol y e ta preocupante pa mayornan cu tin yu ta bay e scola ey, e scol ey. Ante ora ey nos a puntra e minister, minister abo ta responsabel pa enseñansa, aunke bo tin poco scol, pero toch mi ta kere cu ta momento pa bo Atendé e asuntu aki ora bo mira ku mayornan ta preokupá ku e situashon na Dornasol, kaminda maestronan ta demotivá, maestronan ta bandonando e enseñansa aki. Pa bo, bo tin ku buska hende, tempu ya ta tin hende èkstra den klas pa guia e muchanan tambe huntu ku e maestro ku ta spesialisá den e tipo di edukashon aki. Pero Mi ta mira ku tur hende ta bayendo lagando e barko atras. Anto e ora nos a disidí di puntra Minister Andy Croes, Hermano, papia ku nos, kiko ta pasando ku Donna Sol? Bo ta bai hasi algu si òf no? Papia. Pero todo kaso, bèrdat lo tin kasonan na e skol ei aña pasá na 2023 i ta nan ta reflehá riba un kaso di febrüari 2023. Ta tin un rapòrt riba dje ku a sali wòrdu publiká kuater di yüli 2023. M'a presentá dos biaha den Parlamento den komishon fiho ampliamente ku esaki, ku un komishon, nos a forma un komishon, tin un verbeteringsplan pa un kaso ku a sosodé, a trese kambionan nesesario, a bin ku por ehèmpel logopedist, a bin ku SMW'er, a bin ku hopi otro dosentenan ku pa un skol di cluster vier ku ta Dornasal, ta muchanan ku un IQ bon, Pero nan tin gedragsprobleem, ke men ta muchanan difícil ku ta den ta ocho mucha bo ta pone den un klas. Nos tin 68 mucha einan i un staf di dosente pa pa handle nan di 30 pa bo por bo por wak ku ta un skol tòg difícil. Pero biniendo bèk riba esaki, Berdaderamente a bin un verbeteringsplan ora ku e rapòrt a wòrdu saká. Tin un plataforma ku tin DPS, e staf funshonario di DPS, bo tin inspeksie on board, bo tin mi bureau tin un hende on board di diferente profeshonalnan a kumsa profeshonalisá esnan e kòrps ku tin nan, esei tambe a kumsa kaba. Nan ta den nan ta trahando di serka ora aki ku Stichting Hunto, mi ta mira Alexandro rato, tur siman nan ta haya guia p'e muchanan speshal ei. Hopi dje muchanan, i m'a reuni despues ku Respaldo, hopi dje muchanan kin ta konosí kaba na Respaldo, dus di di chikito kaba nan tin nan ta haya tratamentu, dus ora ke Respaldo ta forma parti di suport pa e skol ei. Loke mi ke bisa ta tin un verbeteringstraject ku kumsa di aña pasá skolar nobo, laga nos pone asina, desde ke kaso ke bira a bira den publisidat, Tabata tin un caso y mi no ta bay papia di nomber di mucha, pasobra ta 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 aparecer un mucha y ta ta algo vertrouwelijk cu un psicoloog a skirbi di un situacion, e mucha ey a worde aloca tambe na un otro school cu un gebonden assistent y nos ta check e ta bayendo super bon y nos ta bezig ta a reglamenta e otro pasonan. Falta ainda, por ehempel falta un gedragstherapeut cu nos no por haya na Aruba, nos sa cu esey lo tin cu bin. Pero bin bek trobe, mi ta kontest'é amplio pasobra nos a mira un artikel ku bo media no korektamente publiká i asta a hinka den e mesun artikel e parti di un situashon un krèsh ku no ta kai bo mi ku ta kai bo di un otro ministerio ku ta ta algo full los, pero kier a purba blame e mesun minister ku dos kos ku no ta ta na su lugá. Pero esaki ta e kontesta kompleto, ta algo di aña pasá, tin verbetersplan, tin un plataforma, direksie ta informá, parlamento ta informá i nos a pone hopi Refuerso di profesionalnan ku mester ku ta in place kaba pa e skola aki. Aha, pero bo ta hayando ke tu bai mayornan ta cuestiona cu e cos ta mane pega. Aparentemente bo ke bai blanca djente solamente, caminda ta pone yerba, caminda lanta un pal di luz, etc. Bai wak e coy di enseñansa, pero abo no tin scol ke mene ora ei enseñansa pa bo, bo sa con pa handle e. Tur loke ta cos di strika placa ke con ei, tapijt pa veld, Pal di lus, nan a hisa un pal di lus, nan a ferf un pal di lus, abo para, nan a pone un pida asfalt na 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 Palo Marga, ya bo ta para einan trempan trempan ta lombra djente, saka potret, etcetera, etcetera. Pero cheka koy, pasobra ta siman pasa ta tin un mayor aki den nan ta trese su punto dilanti su preokupashon pa ku enseñansa spesial ku tin aya na Dònasòl, pero abo ta hasi manera ku Cos a drecha, pero aparentemente ta net lo contrario. Bay tene un bista na Tornasol bo mes, anto prome cu bo papia y sinta cu e maestronan, scucha nan preocupacion, scucha nan situacion di con dicon nan ta demotiva, etcetera, etcetera. Nos ta preparando pasobra Marco ta na Suiza, Marco ta na Genève, pasobra e tambe a forma parti di AILO, anto e ta einanan pa atendé reunionnan tambe ku ta tumando lugar kaminda tin lidernan sindikal di Aruba, Minister di Labor, Minister Glenbert Croes tambe ta presente eyanan. Anto laga nos hasi e pase un rato pa Marco, e tabata na Hulanda, awe el a ranka sali, ayer ta na Hulanda live ku nos i awor aki el a ranka sali bai Genève pa despues e bolbe Aruba pronto. Marco, un feliz atardi con Costa. Speed, corecto. Mi ta na Switzerland, ta shete ora y tres aki di, mi no sa si bisa bo atardi of anochi, ainda ta basta cla manera bo por sa e parti di Europa aki ta bira scur mas lat. Pero no so, mi ta dilanti locual ta e Museo Olimpico, paso manera bo sa Speed, no por no por bin Switzerland sin naturalmente bishita un di e rubianonan cu kisas mas ta pasa tempo aki banda cu ta Nicole Hoevertsz cu ta vicepresidente di e Comite Olimpico Internacional. Y si, corecto, Speed. Mi ta akinan tambe pa locual ta e conferencia di ILO, e, e shen 12 conferencia di locual ta e Organisacion Internacional di Labor. Tin representantenan di Corsou, pero tambe di Aruba presente aki, entre otro locual ta señora Gina Maduro, di presidente di sindicato Aruba ABV, como tambe lo tin e señor Tico de Cuba y minister Glenbert Croes cu tambe ta presente aki pa asina aki sigui locual ta e congreso di ILO cu ta tumando lugar aki na Genève. Ami ta na Lausanne, si, dus tene cuenta cu esey, mi ta un tiki mas leu di Genève, pero Speed, laga mi konta un rato kinan, sigur den un mainta basta druk, nos a haña tòg oportunidat mei ora pasá. Pa nos conversa lihe lihe cu Nicole Hoover su nos un recorido di locual ta e Museo Olimpico pasobra manera bo sa e aña aki tin weganan olimpico y manera escos cu bo ta mira tin preparacionnan aya na Aruba tambe pa locual ta bay ta e siguiente temporada cu ta cuminsa na juli e aña aki y e ta bay ta na Francia. Pero Nicole Hoover sta preparando masha masha hopi mes y e ta den e ultimo fase di nan locual ta e ultimo detayenan e puntjesnan op de i Pa asina aki tambe tin un bunita representacion di nos banda tambe di e isla Aruba den e deporte olimpico. Sí, esaki ta Lausanne, e capital olimpico di mundo. Esaki ta caminda cu mayoria federacion internacional di deporte ta tin nan oficina principal y tambe Comite Olimpico Internacional. Dus esaki ta un lugar cu mi ta bishita hopi pasobra aki nan nos ta haci mayoria di nos reunionnan y n'e momento aki nos ta den e e area di e Museo Olimpico. Ku tambe ta situá na Lausanne, dus e ta un área ku mi ta frekuentá regularmente, sí. Bo ròl mes komo visepresidente di IOC, kon esaki ta desenvolvé? Ta sigur basta pekuliar pa tin un rubiano te aki na Switzerland. Sí, esaki ta Lausanne, e capital olimpico di mundo. Esaki ta caminda cu mayoria federacion internacional di deporte ta tin nan oficina principal y tambe Comite Olimpico Internacional. Dus esaki ta un lugar cu mi ta bishita Hopi pasobra aki nan nos ta hasi mayoria di nos reunionnan y n'e momento aki nos ta den e e area di e Museo Olimpico cu tambe ta situa na Lausanne, dus e ta un area cu mi ta frecuenta regularmente, si. Bo rol mes como vicepresidente di IOC, con esaki ta desenvolve? Ta sigur basta peculiar pa tin un Rubiano te aki na Switzerland. Si, bo tin un presidente y cuatro vicepresidente. I esei ta hasi ku mi ta repartí mi trabou ku otro koleganan. Obviamente mi ta wòrdu asigná sierto tareanan. Den e momento aki, por ehèmpel, mi ta enkargá tambe ku e e komishon ku ta hasi e parti di e atletanan di Rusia, kaminda ku nos tin e e difísil tarea pa disidí kua di e atletanan ku un pasport Ruso òf di Belarusia mag di partisipá na e weganan di Paris 2024. Y por cierto mañan mi ta duna relato di e trabounan di e comision na Comite Ehecutivo di Comite Olimpico Internacional. Pero asina mi tin mas tarea tambe. Y bo bo rol naturalmente pa locual ta e preparacionnan di Paris 2024 kico ta encerá? Mi ta miembro di Comite Ehecutivo, ta nifica cu tur decision cu ta wordo tuma ta wordo tuma den e Comite Ehecutivo ey. Anto naturalmente nos tin un basta aña caba trahando riba dje. Mi ta Vicepresidente tambe di e Comision di Coordinacion pa e Weganan di Paris. Dus durante kiko ta nuebe aña mas o menos a bishita Paris, a haci varios reunion, a prepara tur esei. Dus esaki ta eigenlijk e culminacion di hopi aña di preparacion. Y otro luna, aki un menos cu cincuenta dia, ya nos ta bayendo Paris caba pa e Weganan Olimpico mes. Dus tin hopi trabou Ta tumando lugá hopi trabou ku falta ainda, pero bo por bisa den lina general e weganan ta kla pa kuminsá na Paris 2024. I Aruba naturalmente ta bai ta presente. Sí, klaro. Nos tin un delegashon ku ya kaba tin sinku atleta klasifiká. Mi ta hopi orguyoso di esei pasobra nan a klasifiká masha bunita mes. Mikel Schreuders ku un tempu A, ku ta e tempu di mas haltu Pa klasifiká pa Weganan Olímpiko den landamentu, nos tin Ethan Westera ku a klasifiká ganando medaya di plata durante e Weganan Panamerikano aña pasá na Santiago, Chile den loke nan ta yama e Olympic Windsurfing ku ta den terminologia tékniko IQ Foil. E ta e e windsurf spektakular ku tin awendia. Nos tin Just van Aanholt ku ta un atleta di Kòrsou ku ta kompetí pa basta aña kaba pa Aruba. Den sailing tambe den laser, categoria laser, nos tin un mucha muhe di landamento cu na e momento aki dia 23 di juni nos ta bay tin e decision final si ta Chloe Faro òf Elizabeth Timmer, nan dos ta kompitiendo ainda, bintitres di yüni ta nan último dia, anto einan e desishon ta kai kua di nan dos lo bai pa landamentu. I nos tin naturalmente e di dos atleta femenino ku ta Shanaya Howell den siklismo BMX. Dus esei ta e sinkunan ku tin i nos tin un petishon spesial pa un wild card ku ta un invitashon spesial pa Philippe Elhage den tiro i aki un siman nos ta haya tende si ta bai haye si of no. Pero estoy mira mas di ambiente di locual ta e Weganan Olimpico riba nos isla pronto? Esei ta e intencion. E intencion ya caba riba social media, nos ta proyectando, bo sa ki e facioso ta Marco cu niun di e atletanan of mayoria di nan no ta na Aruba. Nan ta entrena y competi den exterior y esei ta haci un tiki dificil pa filma nan, pero si nos ta bay tin hopi mas visibilidad na riba social media, na television tocante e atletanan pa e ora pueblo di Aruba por ser reconoci, si nan no tabata sa di nan caba e ora ey nan por wak nan mas di cerca y ser reconoci cu nan y dia tres di juli nos ta bay tin un evento dilanti di oficina di COA caminda nos lo estrena e uniformnan deportivo y di ceremonia, e uniformnan oficial, nos lo estrena e pen oficial pa e Weganan di Paris y nos lo bay laga e atletanan hubenil y junior desfila e uniformnan ey y nos lo bay presenta e delegacion junior y hubenil cu lo representa Aruba durante e Weganan di e proximo añanan. Dus e ta bay ta un evento masha bunita mes, tres di juli dilanti di oficina di COA, Vondellaan 27. Apesar ku Aruba ta un isla chikito, tòg e ta grandi asta aki na e Komité Olímpiko. Bon, nos ta un di e 206 Komité Olímpiko ku ta parti di Movimento Olímpiko. Nos ta un di e esunnan di mas chikito, pero bèrdat ta ku no ta tur Komité Olímpiko tin un miembro di Komité Olímpiko Internashonal. Si bo ta referí na esei, mi no sa si esei ta hasi nos grandi, ta hasi nos un tiki spesial si, pasobra nos ta eksepshonal den e sentido ei. Y bo sa e ta algo bunita, e ta un experiencia sumamente unico. Mi ta orguyoso di esey pa representa Aruba aki na Suiza dilanti di tur e Comitenan Olimpico di mundo y ojalá cu Aruba por sigui beneficia di esaki pa hopi aña mas. Será pues Nicole Hoover Speed conversando cu nos aki na Luzern, Zwitserland. Nos ta algun, mas o menos un casi un 40 minuut leu for di Genève, unda tin entre otro un delegacion di Aruba cu ta preparando pa locual ta e siguiente dianan di e Congreso di ILO, International Labor Organization, cu sa pasa eigenlijk maar bin aki banda, pasobra nos ke sa kico e sindicalistanan, kico e gremionan ta bezig ta haciendo aki banda. Nan a worde, nan a selecta un di cada banda pa asina aki reuni aki na ILO hunto den presencia di Minister Glenbert Croes y pa esey ta aki na Genève y actualmente awor aki na Luzern, Switzerland, combersando cu Nicole Hoevens un rato pasa Cu dunami un recorido bunita di e museo cu tin aki tras di locual ta e Comite Olimpico Internacional. Nicole practicamente ta biba mas half time ki banda aki na Switzerland cu aya na Aruba y e ta pendel constantemente bin aki banda y mi ta kere speed bo ta cora tur e biahenan cu nos ta tope ora nos ta pa Hulanda pero tambe cu ta bin e bandanan aki pa asina aki haci su trabounan pa asina aki desempeño di locual ta e diferente disciplinanan di e Weganan Olímpiko. Pero Speed a saki ta pues lokual tabata e parti deportivo di lokual ta e preparashonnan pa e Weganan Olímpiko. Speed me kere aki rato nos lo tin mas riba lokual ta entre otro e klausura di EPCO. Danki Marco. Nicole Hoovers, amor grandi pa loke ta deporte, pusha hopi, etc. Y algun respet tambe den Reino, entre otro pa Cas Real, caminda cu e tin un amistad y relacion hopi cera cu e, entre otro, Rey Willem Alexander cu tambe ta hopi envolvi den e tipo di conan aki. Nos ta bay sigui cu mas informe pa e comunidad di Aruba, dice aki rato. Nos ta bek cu Marco pa trece un tiki mas ariba e situacion di EPCO Ku e kon a bai ku nan, e packagenan prepará na final, etcetera, kon e reunionnan a kana, tur esei djis aki rato nos a trese esaki en bibo pa e komunidat di Aruba pa asina bo sa tambe ki tur tabata sosodé aya na Hulanda den e reunionnan kaminda parlamentonan di paisnan den Reino Hulandes a reuni ku otro pa atendé puntonan di interes di e diferente pais. Y cu despues ta pone tur cos hunto y ta manda esaki pa gobiernonan. Nos ta bay sigui si, anto djis aki rato nos tin e parti ey. Un otro punto tambe cu nos kier a trece dilanti ta e Aruba Fair Trade Authority, segun informacion, lo bay controla tur supermercado. Esaki ta loke nos por a comprende y den un un conversacion, den un declaracion, nan a conta kico ta nan plan ariba e asunto aki. Aruba Fair Trade Authority ta un organisashon chikito ainda y nos mester determina kico ta investiga y kico no. Esaki nos ta haci mediante di un maneho di priorisacion. E maneho di priorisacion aki di AFTA ta un conhunto di normanan y criterianan cu nos ta usa pa determina ki keho si y ki casonan AFTA lo investigá. Faktornan importante den e maneho di priorisashon ta impakto riba bienestar di e konsumidor arubano, impakto ekonómiko, importashon, importansia di e strategia di e kaso, uso efisiente di nos rekursonan i e peso di e prueba legal den e kaso. E kriterionan aki ta yuda nos enfoká nos rekursonan i atenshon riba e kasonan mas urgente i ku mayor impakto unda AFTA por hasi un diferensia. Desde di promé di yanüari binti 24 e reglanan nobo di kompetensia ta aplikabel i e aña aki nos ta enfoká Específicamente riba funcionamento di mercado di supermercadonan y esun di agentenan real estate y ariba cumplimento di e reglanan di competencia den e dos mercadonan aki. Nos lo investiga e mercadonan pa e motibo cu nan ta di gran importancia pa e ciudadanonan di Aruba. Un otro prioridad pa aña 2024 ta informacion y educacion. Nos lo investiga tur e mercadonan aki cu e potencial cu nos tin. Durante di e proximo lunanan nos lo organisa presentashonnan i seshonnan informativo pa diferente partidonan interesá, stakeholders, den vários sektornan komersial. Ademas di esei, e aña akí nos ta kontribuí na un proyekto di lei ariba tereno di protekshon di konsumidor. Esaki riba invitashon di Minister. Desde promé di yanüari 2025, Aruba Fair Trade Authority ta spera di por kuminsá supervisá e kumplimentu ku e lei di protekshon di konsumidornan. Nos lo ta okupá nos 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 no lo ta okupá ku e resolushon di disputanan entre un konsumidor individual i empresario, loke si nos lo aktua riba dje ta ora ku ta trata di un komportashon ku potensialmente ta afektá konsumidornan di e empresario òf gruponan di empresario den un sierto kestion. Por pensa, por ehèmpel, riba términonan i kondishonnan inhusto di un empresario pa ku su kolektividat di klientenan òf engaño riba eskala grandi. Pues esei ta e parti di Aruba Fair Trade Authority ku ta papiando riba bai kontrolá tur supermerkado. Tambe Aruba Fair Trade Authority ta reakshoná riba e komersiantenan uní, kua. Esaki ta loke nan a tres dilanti relashoná ku kua. Laga nos wak kiko nan ta bai hasi, kiko ta nan intenshon. Nan ta kontentu ku kua òf nan no ta kontentu ku kua? E petishon di nos ta bisa di kua tabata ta ku si ta bai hasi investigashon promé den gubernamental, promé ku drenta nos ta bisa parti komersio. Kon señor ta wak e nos ta bisa e petishon aki? Nos nan ta full pro ku Aruba Fair Trade? Pero nan kier si pa. e ta fair. Manera e palabra ta bisa. Kiko señor ke reakshoná ku esaki? Básikamente ta asina ku m'a indiká previamente ku pa aña binti 24 nos a pone prioridatnan supermerkadonan i real estate. Banda di esei nos ta haña señalnan i e señal ku kua a manda ta ku nan ta haña ku Setar komo kompania grandi ta merge ku IT, ITP Caribbean i ku esei ta bai en kontra di e merkado di otro kompetidornan. Manera mi a bisa kaba, nos a registrá e señal ei i nos a realisá un un investigashon, un kombersashon, un meeting ku Seita. Básikamente nos investigashonnan ta konfidensial. Nos ta take it up i nos ta traha kuné, nos ta nos ta tende tur partidonan envolví i na momento ku nos tin un klaridat i ku nos sa kiko ta pasando, nos lo divulgá esei na públiko. Nos ta trata di ta transparente den nos aserkashon di e merkado. I den un kaso asina aki lo dura hopi largo promé ku nos tin un resultado di e investigashon? Depende di kon e investigashon kore. Nos tin nos tin prioridatnan, pero nos ta nos ta rekohé tambe siñalnan ku drenta i ku e kapasidat humano ku nos tin i e tempu disponibel i e asesibilidat di informashon nos ta traha. Mi no por duna un tempu pa kualkier investigashon, pero tur señal nos ta registrá i di akuerdo ku nos prioritisashon nos ta traha na nan. E no ta e no ta tin fastioso ku e ta kai den mesun ministerio, mirando ku ta minister ta bisa ta tin e kartera aki plus e tin e suliseta. E no ta poko fastioso pa investigá esaki? Nos ta un organisashon independiente i ku personalidat hurídiko. Dus minister no por bisa nos kiko pa hasi òf kiko di pa laga di hasi. Minister a instituí Afta, pero afta ta funciona independiente di politica. Manera un corte y Ministerio Publico un forma di bisa. Na modo di bisa, pero si semper ta asina cu cu nos ta hiba nos mes maneho, anto e maneho ey no ta pidi pa minister aprove. Pues ta e situacion di Aruba Fair Trade Authority cu awor aki Ta treciendo diferente puntonan dilanti, ta tin preguntanan tambe dirigi den nan direccion y nan a duna un splicacion kico ta nan idea y nan plannan cu nan tin n'e momentonan aki. Dice Gerardo mi tin marca atrobe pa bay papia riba e reunionnan cu ta tin na Hulanda pa trece full un relato y un presentacion ariba e final di IPCO cu tabata tin. I ku a terminá i si ta bon mañan òf awe i mañan e parlamentarionan ta biniendo bèk Aruba. Shona no lubidá ariba e mega garage sale ku ta tumando lugar kaminda bo por kumpra bo panelnan solar, bo panelnan solar ku bo panelnan solar bo por buska nan kaminda ku Bo por spar ariba koriente y esey ta cu Ecoson. Ecoson awor ki ta pone un pakete pa bo y pa mi ta importante pa abo tambe forma parti di e pakete aki. Dicon? Pasobra loke bo ta paga na e deal cu nan ta pone pa bo, bo ta spar na koriente y despues cu bo cabi paga, Bo ta paga mas i bo ta spar riba koriente. Bo a spar i na un sinku shen, seis shen eldu trankil di koriente ku bo ta paga tur luna. Esei ta danki na e pakete ku Ecoson tin pa e komunidat di Aruba. Tuma kontakto ku nan, nan ta bin bo kas, nan ta mira e situashon, nan ta splika bo. Nan mes ta handle tur kos, bo no tin ningun departamento di gobièrnu bo bai, ni DTI, nan mes ta handle tur kos i nan ta instalá e panelnan solar pa bo. Esei ta ku Ecoson. Yama nan awe 699 37 70, 699 37 70, i nan ta kla pa yuda bo den e deal aki kaminda bo tin un lease koop di un par di aña i bo ta pag'é poko poko te ora bo keda kla. Shownan, deskubrí. e excelente cirugia plastico y reconstructivo cu Dòkter Patrick van der Linde. Bo ta busca un cambio den bo bida cu e yudansa di un experto den cirugia plastico reconstructiva? No busca mas! Dòkter Patrick ta aki pa yuda bo alcansa bo metanan estetico y pa bo salud. Dòkter Patrick ta un ciruhano plastico reconstructivo cu por realisa tur tipo di cirugia. Dòkter Patrick ta hasi sirugia moderno ku mashinnan sofistiká pa logra un rekuperashon liher i sikatrisashon chikitu i bunita. E tin tratamentu avansá pa flasides di kueru, kontorno korporal i rehuvenesamentu fasial. Dòkter Patrick tin un trayektoria destaká den e mundu di sirugia plástiko rekonstruktivo di São Paulo, Brazil i tin hopi eksperiensia. El a destaká den sirugia general di Bogotá, Colombia i ta duna un konsulta amplio i profeshonal i su resultadonan di sirugia ta eksepshonal. No keda sin hasi uso di e oportunidat aki. Tuma kontakto ku Dòkter Patrick van der Linde na 582 2249. Mi ta ripití e number. 582 22 49 pa un konsulta i bo mes por deskubrí kon Dòkter Patrick por yuda bo alkansá bo metanan den bo salud i tambe den beyesa. Asina ta, tuma kontakto ku e dòkter libremente pa asina bo tambe keda kla. Shona na Gloria, bo por bai kome dushi aya na PF Chang. Kome dushi aya na Olive Garden. I Sizzle tambe ta habrí awor aki ku un sports bar tipo mexicano. Bai bishita nan, bai wak bo movie, tin peliculanan nobo tende. E peliculanan nobo ku tin awor aki ta Inside Out 2, Inside Out 2, The Watchers, Agent Raycon. Ok, tur esaki ta peliculanan nobo ku a sali na The Movies na e na Gloria. Bai wak bo pelicula, sinta den e VIP section, bai bebe bo coffee na Starbucks for mainta trempan. Ta tene bo reunionnan tambe si bo ke einan. Laga nan bin topa bo di wifi, bo ta topa bo hendenan einan. Nan tin Gloria Market pa bo cumpra loke cu bo mester na Gloria Market, cosnan di calidad mi brother. Pa bo y pa bo regala hende. Bay wak kico nan tin. Bo ta bay bira loco ora bo yega den. Um, nan tin tambe Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Stay and Play pa e muchanan hunga. Pasa un rato nan ta warda bo aya na, um, na Gloria pa bo pasa ratonan increibel. Smart System Security tin e alarma y e camera de seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Bo por yama nan awe na 588 4259. Corda cu nan tin awor aki tambe un sistema di medical. Nan ta pone un panel pa bo, anto ora bo pone panel e tin un un camera tambe y abo ta cana cu un remote. Na momento cu bo active, nan ta pone tambe un smoke detector, si tin candela, e camera ta activa automaticamente. Ante ora ei nan ta manda patruyanan mesora pa yega serka bo pa yuda bo. E ta bon tambe pa hendenan di edat. Tur esei bo ta haya na Smart System Security, 588 4259. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un plaka pa bo hasi bo soño bira realidat. Ke men, loke ku bo ke, bo ke hasi, bo ke kumpra algo, etsetera, bo tin un plan, awel e ora ei bo plannan por ta posibel. I esei ta ku Island Finance ku tin un loan te ku 30 mil florin. Oxi Plus, Oxi Plus awor tambe na Hulanda bo ta haya Oxi Plus. Oxiplus.nl Abo tambe por buska bo Oxi Plus na Hulanda ariba oxiplus.nl. Woon je in Nederland? Heb je problemen met bloedsuikerspiegel? Awel Oxi Plus t'ei pa bo. Oxiplus.nl ta kla Pa yuda bo, pa asina bo biba salud, bon pa bista, bon pa sirkulashon di sanger, bon pa diabetes, esei ta OxyPlus. Fabriká na Aruba! Busk'é den tur botika na Aruba bo ta haya OxyPlus. Busk'é! Biba bon, biba salud ku OxyPlus. Kooiman, bo mester material di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó, ta Kooiman bo mester bai. Bai bishitá nan na Avenida Watty Vos, Shetor di mainta nan ta habri tende, Shetor, drive thru ta habri den siman te ku djasabra, djadomingo nuebe pa dos. Nan tin full bañonan, modelonan di baño. I hopi kos mas. Nan ta bende bo verf, bo ke hasi un hardin den bo kurá, nan tin tur loke bo mester pa hasi un bunita hardin tambe. Esei ta na Kooiman ku tei pa yuda bo asta un parti di finansiamentu si tin mester. Bai nan website tambe, bai riba nan pagina di Facebook, haya sa mas di eventonan ku nan tin tambe pa nan klientenan ku ta kreativo ku nan proyektonan. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Fruminga ta kabando ku bo. Fruminga ta kabando ku bo matanan. Awel e ora ei bai na kareda, bai buska bo kos pa bo mes spuit. Un bòter spesial bo mes por spuit e. E ta kore ku tur fruminga ku ta kaba ku bo matanan. Na Primito bo ta haye. 588 4000 ta e number di telefon. Kòrda riba Dental Solution. Tende, bo djente ta morde, manera e bieronan ta bisa. Ah, mi djente ta morde. Bo djente ta hasi doló. Awel e ora ei bo mester bai mesora na Dental Solution. No pa ranka e djente, pa drecha e djente, pa yena e djente, pa pa hasi bo djentenan limpi. Tur esei ta posibel. Nan ta e klínika dental di mas moderno na Aruba. Esei ta Dental Solution. P'esei mi ker a bisa bo, bo pasa bishita nan. Yama nan 585 32 55. Drecha bo dentadura y smile sin miedo tur momento cu Dental Solution. E restaurantnan di Wine and Dine ta cla pa sirbi papa su cuminda y trece un ambiente pa dia di tata pa abo. Hiba bo tata bay come. Hib'é un rato banda di Surfside Beach Bar laga e sinta kanti awa ei, saboreá un biña, disfrutá, kome un snack i pasa ratonan dushi. Bai ku papa un rato tambe Bai ku papa tambe un rato na Ke Pasa Akinan? Un dushi lugá pa papa sinta kome i abo huntu kuné. Ke Pasa Akinan mende Wilhelmina sa tremendo restaurant. Un biña nechi etc. Òf Café de Plaza. Tambe t'ei un kuminda hopi bon mes, restaurantnan eksitoso, Café de Plaza. Si bo ke bai bani hotel ku papa, bo tin Fishes and More. Bo tin tambe, si bo kier, bo por haya tambe, ademas di Fishes and More, bo ta haya tambe Salt and Pepper. Hiba papa kome, saboreá un bon desayuno aya na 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 Salt and Pepper. Of bo bai bani Mumba tambe tin desayuno, lunch denter di ambiente. Hadi Curari meskos. Huh? Breakfast, lunch, dinner. Hiba papa bai come pisca fresco aya na Hadi Curari. Nan ta warda riba bo. Tambe em Airtag tin e airco pa papa. Ey, papa ke airco nobo. Busca airco pa papa aya na Airtag. Airtag ta keda, Airtag ta keda na Curiestraat dos. Number di telefon 583 9944. Deaths and Sale, Death and Sale, ke men pa dia di tata nan tin regalo. Ambo. Airco cu dashi bo ta haya nan na bon prijs pa papa. Bay cumpra papo su airco, yama nan 583 9944 y nan mes ta bin deliver e airco pa bo. Esey ta e servicio di Airtec. Tuma contacto cu nan awe. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin cement empaketa na Aruba fresco fresco brother. Fresco fresco. Tambe Apex ta bende santo pa basha santo pa pleister. Blok y pavers tambe nos tin pa bo. Bai seka nos, pasa un rato yama nos, paga y nos ta handle pa bo nechi nechi. Tene aki, abo ta un artista? Awel Nagico ta asina excita di anuncia cu nan ta back cu e Color and Win campaign pa 2024. Tur artista young y tambe di edad adulto no ta problema, tur por participa y gana premio. E ta e ta core te dia prome di juli pa bo gana, pasobra despues nan ta saca e ganador. Pa bo, bo por bai manda un mail na marketing punt aruba at nagico punt com of bo por drop e off tambe na un di oficinanan. Ora bon, pone bo pagina colorido, download e website di nagico punt com of bai busca esun di bo na un di oficinanan na Dakota of Sabaneta pa bo mes pinta bo cos nechi cu e colornan di e paraplu di Nagico. E pelea ta bai ta grandi. Dia 29 di yüni, Entertainment Center ta bai ta banana banana di hende pa mira peleanan ku hopi hende tabata pendiente p'e. E organisadornan a logra kosnan grandi pa pone un pelea grandi. Ku bringadónan konosí, lokal i internashonal, den Entertainment Center. Ta hopi pelea ta bai tin i ta bai ta un anochi di hopi ambiente. Esei ta e pelea di e bintinuebe di yüni. Bo por buska bo ticket na Bo por buska bo ticket for di awor i kaba pa VIP na D22. Anto pa ringside y general bo ta haye na tur e ritsnan na Aruba. Ok? Y tin e VIP nan tambe. Busca informacion pa mas. Post Aruba NV. Abo tin un compania, bo ke un servicio corporativo di bode cu curir, awel ata bo chens aki. Post Aruba NV ta haci e trabou aki pa bo. 592 0804 ta e number di telefon. Tuma contacto cu nan awe. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di come dushi? Awel, no ta problema, ruman. Paso Blossoms, bo por pone un ambiente na Blossoms. Ora bo haci aña invitando un par di hende pa bin sinta na e mesa di tempiyaki. Pa asina bo saborea un bon cuminda y cushna hunto cu e koki cu ta entretene bo mientras cu e ta cushina. Yama nan, 586 3388. Sinkor kaba nan ta habri ku e kuminda pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. I e drechamentu di outo ta bai vap vap. Danki di e trabou ku Forenses un seis sinku ta hasi. A to Z Roof and Home Restorations ta korda bo ku ta temporada di orkan. Awor aki ta e chèns pa bo drecha bo dak. Bo wak un biento fuerte tur dia tur dia aki tin biento fuerte. Bo ta skucha bo dak ta dal? Awel esei ke men ku bo dak ta parsialmente lòs. Anto bo tin ku yama e e profeshonalnan, e dòkternan di dak. A to Z 741 4810 741 4810 i kla bo ta. Atco Heavy Equipment, Abo ta buskando un kompania serio pa transportá bo container di un lugá pa otro i pa bah'é dilanti di bo depósito pa bo baha bo kosnan i despues debí busk'é bèk? Atco Heavy Equipment ta duna bo e servisio aki. Tambe nan tin ekiponan ki pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, laga tur kos nèchi nèchi pa bo. Esei ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. Tuma kontakto ku nan awe tambe. Office Systems Aruba Ta e kompania e supermerkado pa tur kos di ofisina. I kòrda nan ta e kas tambe di sit on this, e stul pa bo kuida bo lomba, e stul ku bo por sinta traha oranan largu tur dia sin ku bo lomba ta sufri daño. Pasobra e stulnan ta traha speshal pa kuida lomba. Anto bo ta haye na Office Systems Aruba. Frankrijkstraat, Servicio amabel, un personal atento pa tur cliente. Carquest ta keda na Piedra Plat. Si abo, si abo ke cumpra pieza pa auto, bo ta buscando, bo no tin haya pieza na Aruba, nos ta manda order e pieza pa bo. Tapijt pa auto, wiper pa auto, pito pa auto, bombillo pa auto, bateria pa auto, tur esey nos tin pa bo. Tapi wiel, etc. Etc. Tur esei nos tin pa bo aya na Carquest, verf pa auto, taira, bateria tambe. Bin seka nos na Carquest na Piedra Plat pa nos yuda bo. Fast Ticket den Branch, bo ta bai biaha, nos ta bende bo bo ticket pa bo biaha. E contacto personal cu semper bo ta tin, awoki ta existi atrobe. Danki na Fast Ticket den Branch. E ta entre Digicel Boulevard ku Wendy's Boulevard. Einan e ta situá i e personal atento ta kla pa atendé ku bo. Maria Jose, Majo, ta kla pa yuda bo. Tambe, si bo ke manda karga i dokumento di Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel. Sí, e ta posibel ku e Inter Island Express di Fast, 5880640. I Eco Gas tin bo bòter di gas pa bo. E bòter chikito, nan tine pa bo. Sí, e bòter chikito, nan tine pa bo na Eco Gas. Na tanki flip, bo ta paga na bentana, bai patras, nan ta saka e bòter i nan ta pone un bòter yen pa bo. I na San Nicolas tambe tin Eco Gas. Patras di ex planta di refresco, einan tambe ta drive thru bo ta pasa, bo no mester ni baha for e auto pa kumpra bo bòter di gas. Ecogas, con e pueblo ta contento cu nan existencia. E campeon ta hablete cu Tresor, bay busca bo pisca, bay busca bo mochi di pargo, no tin hopi, bay busca bo pisca cora di plato, scama habri, te doce tin, probecha, bay lihe, prome ke caba, na Campeon Self Service. Keda bai me, no move! Pasobra Marco ta kla pa ranka sali ku mas informashon importante pa abo sa kiko nos parlamentarionan a konkluí i kaba di hasi i atendé aya na IPCO. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku nobenta i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina! Y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey! Pa bo mesanan VIP na D22, e parti general y ringside na tur e ritz aki na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di un por ciento cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, dies por ciento cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Bo ke gana premio cash ku Digicel bo mester ta den Summer Cash. Summer, summer, summer cash splash. Digicel e red di mas lihe, tur dia mil florin pa pa bo gane. Cumpra bo semanto activa, cliente fiel nos ta valora. Pago por pago, yes. Summer, summer cash splash. No perde oportunidad. Cash Splash. Si, mi ta usa OxyPlus pa duna mi bon energia dor cu mi mester pa mi trabou. OxyPlus a yuda mi basta. Te asina cu den comenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medicamento pa yuda mi curpa pa energia of bo sa dolor, mehora e bista, anto no con mucho exito. Pero awor cu mi ta purba OxyPlus, El a yuda mi basta hopi ku mi a keda sorprendí. OxyPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso mi ta keda OxyPlus i mi ta rekomendá OxyPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. Shona, ma hay un bon noticia un rato pasá, bo mi amigo Clifton Wong a bisa mi ku full luna di yini Ta luna di data na Blossoms, anto 20% pa local, 20% di descuento pa local, full luna di juni, ke men pa dia di tata cuminsa reserva for di awe caba pa bo bay hiba papa come, hiba papa come na Blossoms, papa lo keda contento, kere mi. Hiba nan bai come, hib'é bai come na Blossoms. Nan ta warda bo, kumsa reservá 586 3388. Ora Clifton Wang pone un kos riki pa bo, ya bo sa. Tur luna, papa ku deskuent di 20%, pero bo mes sa, pa dia di tata, bo mester hib'é. No mester warda pa Father's Day. Full luna ta 20% i nan ta habri di sinkor te ku diesor di anochi. Te men, bo por yama nan 586 3388 hiba papa bai dinner riba dia di tata y full e luna di juni ta keda luna di tata tambe. Esei ta cu Blossoms, manera mi a bisa bo aki. Um, Aruba tambe un rato asina aki, Marco ta ei caba? Ambo, Marco Espinosa di Cangaguala, ambo ta bai trece poco informacion un rato ki nan ariba loke tabata ta eh, el a cambia, el a, ambo ta bai liesua, el a muda su lugar pa otro den un record di tempo, ruman. Ambo ta move den meta, den meta conductor di trein. El a subi trein, bai move aki, pa move pa aya, y ya caba hasta cu cabey peña, e biaha aki, e ta cla pa trece informacion ariba e EPCO. E reunionnan cu ta tin di EPCO, Cu a termina y cu a lag'é tune espacio pa e por move di biaha. E parlamentarionan, algun ta bin awe, otronan ta bin mañan. Y Marco si no a bin Aruba. El a dicidi di bay un rato bay atende asuntonan na Geneva. Marco, un feliz, feliz, bon bini un biaha mas. Conta nos con cos ta, con a bay cu e reunionnan di EPCO na final, pasobra ama keda te djadomingo, pero djaluna ta tin closing. Asina pues, Speed, pa locual ta e EPCO mes tabata tin clausura ayera atardi laat cu a culmina den locual ta un firmamento di locual ta entre otro acuerdonan pa locual ta e paisnan di Corsou, Aruba, Sint Maarten como tambe Hulanda. Cos cu tradicionalmente tur aña Bo ta tene un EPCO na locual ta e parti europeo, pero como tambe e parti caribense. E aña aki e parti caribense no a tuma lugar, mirando cu pues tabata tin eleccionnan na Sint Maarten, na Hulanda tambe tabata pendiente pa mira kico ta bay ta e proceso di formacion y ken tur lo huramenta y ken lo bay over na cua comision, pa locual ta parti di miembronan di Tweede Kamer. Dus eynan no ta tabata tin mucho incertidumbre riba locual ta e estabilidad politico a opta pa e ora no haci EPCO na Aruba di luna di februari, pero otro aña 2025 nos lo tin EPCO na Aruba y despues lo tin un EPCO tambe na Hulanda mas o menos den luna di juni nei mas o menos. Pero pa e tempo ei, ken sa, nos lo ta ocupa si tur cos bay manera cu mester ta di un eleccion aya na Aruba. Pero uh, Spitzy, pa locual ta EPCO, ayera tambe nos a conversa un rato cu señor Miguel Mansur pa repasa. Un poco di locual tabata su perspectiva, entre otro preocupacion pa nos studiantenan paso manera bo a bin ta scucha Hulanda tur ora ta papia riba locual ta deficit democratico, ta papia riba locual ta e pasado colonial y esclavitud, pero nos tin cu bay pensa riba nos futuro y esey pues hopi biaha ta encera locual ta e problematica di nos studiantenan. Miguel Mansur di Accion 21 ta preocupa paso el a bin realisa cu tin hopi studiante actualmente Ku mester bai traha pa asina aki por lora sèn pa fin di luna. Loke a keda klaro pa nos ta ku pobresa no ta limitá na e islanan, e ta eksistí na Hulanda tambe. Obviamente e porsentahe ta hopi mas abou na Hulanda, kinan nan ta kalkulá 4.7% di hende ta biba den pobresa. Na Aruba ta rònt di 27%, segun mi na Kòrsou ta e bandanan i Sint Maarten meskos. Dus e nivel di pobresa ta hopi mas haltu riba e islanan. Tin diferente posibel solucion. Obviamente den Aruba su caso e gastonan di gobierno y tamaño di gobierno ta e causa principal di pobresa den mi opinion. Y tante nos no pa esey anos ta bay sigui carga cu pobresa. Nos mester goberna nos mes di un forma mas eficiente. E ciudadano mester pensa di su mes como un cliente di gobierno y e servicio y e servicio no ta adecuado, e gobierno mester cambia. Obviamente nos ta tin deelgroep cu e studiantenan, aki nan ta trece dilanti cu prome cu binti binti loke nan ta ta haya di duo cu ta mas o menos mil euro pa luna tabata yega nan, awor aki esey no ta posibel. Studentenwoning a subi entre shete shen cu nuebe shen euro, nan a papia cu e falta di seguro, por ehempel kinan bo tin eigen risico, dus si bo bay hospital segun mi ta tres shen ochenta euro, pero si bo ta riba un budget di mil euro ya bo no ta make e. Mayoria di nan a bisa ku no ta posibel studia sin un side job. Algun di nan ta studia i traha full time. Esei obviamente tin un efekto riba, ya, nan bienestar, nan salud mental i tur esei. Dus a ta interesante skucha e, ya, e opstákulonan ku nos studiantenan ta enfrentando, pa henter Reino skucha esei i kon nos por vang nan op mihó fe Aruba kaba. Wat betreft self-care, e Boneiro por ehempel ta organisa un orientacion di dies dia na Hulanda pa studiantenan cu ta bin studia cu nan y nan tin ya anochi informativo. Studiantenan mes a pidi pa esey sosode un bia pa luna durante henter e aña prome cu nan bini. Y finalmente awor aki nos a caba di sali di e deelgroep di democracy deficit. Esaki ta un tiki frustrante pa mi, e democracy deficit nos tin 30 aña ta papiando di djel of EPCO tin 30 aña, mi tin dje hopi tempo den politica. I awe m'a bin ku sugerensia, mi di kende wak, nos tin diferente proposishon, e ultimo kuatronan ku a ser presentá pa e staatssecretaris, i no mester ta un dje kuatronan, pero loke falta ta un proseso na kon pa yega na un eskohensia. Pa pueblo, pa mi splika lihé, democracy deficit no ta no ta enserá tur e deficitsnan den statuut wat betreft gelijkwaardigheid. Democracy deficit semper ta Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten no tin representashon den e parti legislativo di Reino. Dus den e parti ehecutivo, Rijksministerraad nos tur tin un gevolmachtigde minister, tur e tres islanan. Den e parti legislativo ta Tweede Kamer en Eerste Kamer ta de facto Parlamento di Reino. Dus einan bo tin un un deficiencia democratico. Cuatro oplossingen a wordo presenta, Koninkrijksparlement, e Danish model, cu e islanan ta haya un asiento den Tweede y Eerste Kamer. E di tres ta duna e e hendenan den e islanan derecho di voto pa Tweede Kamer i di kuater ta duna e delegadonan speshal kos. Diferente frakshon tin diferente opinion. E islanan tambe por tin diferente opinion. Kòrsou por ke ta uno, Aruba un otro, Sint Maarten otro. Dus loke mas tres dilanti ta ban kuminsá papia di kon e proseso ta pa nos yega na un oplossing. Ya, desafortunadamente ta tin menos animo p'esei. Loke nan ke bolbe pidi ta pa ekspertonan bin duna presentashon riba e bentaha i desbentahanan. Dos aña pasá EPCO ekspertonan a bini, nan a skibi un buki, duna kada un di nos un buki. Dus si a menos nos ta kla pa papia di e proseso di kon pa yega na un, amo hasi e sugerensia kisas bo mester di un referendum den e islanan CAS, pasobra tur e residentenan lo mester biba ku e konsekuensianan. Kada bia ku nos a kambia konstitushon esei tabata nesesario. Pero ya, e mayoria ke gewoon ban pidi expertonan bin splica atrobe e diferente cosnan. Entonces nos ta gewoon keda dal buelta. Y mi ta kere esey ta preocupante pasobra mi ta kere e cambio radical cu nos a wak den ultimo eleccion na Hulanda. Pasobra nan ta fada, nan ke wak solucion. Nan no ke wak mas hende cu gewoon miedo di tuma un decision. Nos ta wak esey tambe na Aruba hopi. Dus ya, mi ta kere realmente e tempo pa accion ta ta yera caba. I mi ta spera ku esei tambe kuminsá sosodé na EPCO pasobra nos pueblonan ta puntra kiko e balor agregá ta. Dus nos tambe mester kuminsá trese results, manera nan ta bisa na ingles. Esei ta pues palabra di señor Miguel Mansur, pasobra e ta. decepciona cu locual ta Epco. E ta sinti cu ta all talk no do. Y esey pues ta pone ora ey cu mi ta pone mi pensa mi mes tambe ora pakico ba bin si bo no ta kere den locual ta e Epco. Pero en todo caso laga nos bay scucha awo tambe señora Gerlin Cruz cu ta miembro independiente. Paso Gerlin tambe ta mira e posibilidadnan cu na final di Epco a discuti entre otro pa locual ta e fondonan di Union Europeo. Manera nos tur sa, Gerlin Cruz a bin for di e ambito ey, pues y ora cu e tabata den e ultimo añanan di locual tabata e periodo di gabinete Eman dos, el tabata traha den departamento di Buik cu tabata e bureau pa locual ta Europese y tambe koninklijk relaties. Y den su banda e tambe ta mira cu su experticio cu e por worde hinca hopi mas den locual ta e ambito aki y tambe dilinea kico ta bay ta e futuro di nos isla den locual ta Union Europeo. Un logro hopi grandi cu nos por papia di dje awe ta cu despues di decadasnan e aspecto di Union Europeo ta bek riba e agenda di EPCO. Awe mainta nos a ricibi un presentacion di e departamento encarga pa locual cu ta e islanan cu tin laso cu Union Europeo y e presentacion aki tabata specificamente ariba locual cu ta fondo cu e islanan aki tin toegang na dje. Di mi parti hopi contento cu esaki ta bin bek na discusion. Tin hopi na e momento aki pasando pa locual cu ta e topico aki, entre otro e hecho di cu e paisnan aki tin e fondonan aki available pa yega na dje, pero nos tin hopi biaha, hopi challenge pa nos por hasi e petishonnan na e fondonan aki, pero alabes tambe pa lokual ku ta kambionan ku tabata tin den Reino mes, bo ta wak diskushonnan i topikonan nobo ta bin dilanti, preguntanan a ser hasi awe di Kamerleden tokante e status di ta un LGO òf bo si bo eventualmente kier papia di e status di un UPG. Kisas pa mi splika un en korto un rato, komo isla hulandes, komo ku nos tin laso ku Madre Patria Hulanda, Esei a base hurídiko ta duna nos un status speshal ku un laso ku Union Europeo. Aruba ta un LGO i esaki ta bin ku algun benefisio tambe. Pa añas, dékadasnan kaba Aruba ta haya fondonan, miyonesnan ku ta invertí den diferente proyektonan, pero tambe komunidat di Aruba mi ta kere mester ta bon informá ku no solamente polítikamente por bin ku ideanan i petishonnan pa fondonan ariba nivel di Union Europeo, pero tambe organisashonnan den komunidat, kompanianan tambe tin akseso na sierto fondonan ku nan ta yama Union Programs. I awe mi tabata tin e oportunidat pa hasi e pregunta spesífiko na Komishon Europeo ariba e posibilidat pa hasi un estudio ku lo por duna mas ya, empoderá en todo kaso e komunidatnan di e LGOnan spesífiko, spesífikamente pa Aruba, ku por empoderá e organisashonnan aki kon pa yega na e fondonan aki. Nos tin diferente, tin di hopi pòchasnan ta bisa di mionnan available, un di nan ta un bintidos mion ku tin pa lokual ku ta available pa estudionan wòrdu hasí. I bon, Komishon Europeo ta al tanto di e challengesnan, nan sa ku e proseso ariba nivel lokal, pero tambe ariba e aspekto ku nos tin ku hasi hopi biaha petishonnan pa fondo via Hulanda mes. Nan ta aware ku no ta un proseso fásil. Den pasado tabata tin na e organisashon ku ta representá nos na Brusela, OCTA, tabata tin un departamento spesífiko ku tabata yuda nos pa ku esaki. Na e momento aki e no ta aktivo. Ke men ta tópikonan ku mi ta haya hopi importante ku nos ta papia di dje pasobra ta Manera nan ta bisa missed opportunities. Alabes tambe nos a papia di locual cu ta kico ta e futuro pa cu nos status como LGO y e fondonan cu tin pa nos disponibel na Union Europeo considerando cu desde 2021 nan a inclui nos como LGO, dus como islanan, den e begroting di Union Europeo. Antes nos tabata tin un fondo apart, un fondo separa. Kiko esei ta nifica? Cu e parlamentarionan Europeo, esunnan cu a ser vota p'e recien e siman aki, nan tin mas di bisa, nan tin mas di bepaal ariba locual cu ta e fondonan, e mionnan cu nan ta pone available pa nos. Den momento aki tin 500 miyon euro available pa islanan hunto cu Greenland y ya Groenland ta haya mitad di e potje y nan tambe mi ta kere como LGO como islanan nos tin un trabou duro pa haci pa e proximo ronde di locual cu ta e ronde budgetario di Union Europeo pa nos sinta na mesa y dialoga y purba lucha pa nos haya mas parti di e begroting aki. Pero sigur mi ta kere ora. Ora ku nos ta den e settingnan aki, Marco, ta hopi importante pa nos probechá na hasi bon uso di e informashonnan ku nos ta risibí, hasi nos preguntanan, pero alabes tambe kontinuamente lucha pa nos tin mihó posishoná komo isla, ku den e kaso aki komo isla europeo. i ku nos por yega tambe na e oportunidatnan ku nos tin. Hopi biaha nos ta touch e retonan, e problemanan, pero tambe ban enfoká mas riba lokual ku ta e oportunidatnan ku nos tin i kon nos por empoderá nos komunidat i en todo kaso ful e struktura ku tin nesesidat, ku nos tin nesesidat p'e pa nos por yega na e oportunidatnan ku ta wòrdu ofresí na nos. Esei ta informashonnan den e situashon Marco ta einan tresiendo informashon. Segun mi señal ta manera krakurata ei. E bateria segun mi a bai laga Marco einan tresiendo informashonnan for di riba loke ta EPCO. Pero laga nos skucha presidente di parlamento, señor Edgar Vrolijk tambe, nos a atende kuné puntr'é, Hermano, Kon a bai? Kos a kaba? Papia ku nos, kon kon satisfecho bo ta sali for di un otro reunion di EPCO kaminda bo stan a bai ku un delegashon di 12 mas dos, dos ku a kombina me un gasto. Señor Aquanet Gunn mes a paga pa pa e bai i señor Ricky Hoek si mi no ta hera tambe ta un di esnan ku a paga pa nan mes a vug su mes bei. Nan mag sinta tambe den e reunionnan. Pero riba na mes un costo. Laga mi scucha un rato con a bay cu e reunion con presidente di parlamento señor Edgar Vrolijk a sali for di e e e dianan pisa di reunion. IPCO a conclui bon, ora nos a caba e presidium, nos tabatin e tres dianan intensivo, pero na momento aki nos tin un afsprakenlijst cu conan claro. Entre otro e democratie deficit ta un punto cu nos a debati hopi aki den. I riba esei bo por bai wak ku na e momento aki nos ta manda ter e presidium di IPCO pa bai kunsa e proseso pa bin ku rapòrtnan, traha un komishon speshal pa atendé ku esaki na un manera kla i pa binti 25 esaki mester ta kla. Ke men esei ta un logro grandi mi ta kere. Hopi aña nos ta papia di défisit, défisit pero nos ta keda papia i bo no ta bai dilanti. Ke men na e momento aki tuma desishon ku ta bai atendé ku esei na un manera serio den un komishon ku ekspertonan, trese e posibilidatnan i sigui debatí djenan dilanti. Satisfecho si con e epco bay, e tabata un epco tambe mas practico. Si, hopi practico. Nos a bay haci bishitan cu ta bin bek riba lo ta e un di e puntonan vooral e veilige barriosnan y con nos ta biba cu otro y sigur e armoedebestrijding tambe ta den esey di biaha. Ke men uno practico pero uno tambe cu hopi bon oradornan y satisfecho. Satisfecho e delegacion di Aruba demostra cu semper ta bin bon prepara y for di Aruba caba ta tin diferente Ku den e komishon di diferente hendenan ku sierto ekspertisionan ku a enfoká riba sierto áreanan i bo ta wak e bèkinan. Falta mas union si den lokual ta kisas e parlame e frakshonnan ku tin den parlamento di Aruba pa yega konhunto mas leu? Mi ta kere ku si, e ta un komienso mi no wak riba lokual ku nos por hasi riba materianan ki den bo ta wak union, bo ta wak ku nan a prepara nan mes bon. Pafó politik ta keda politik, un ta buska otro, pero esei mi mester bisa ku nos mester laga esei un banda si, pero enfoká ora bo ta di komo pais Aruba, Parlamento di Aruba sali den un un nanishi i esei ta e fortalesa di Aruba semper. Sali ku un nanishi! Asina ta loke señor Edgar Vrolijk, president di Parlamento a splika. E ta na kabes di e e delegashon di Aruba ku a bai pa atendé e reunionnan di EPCO aya na Den Haag, na Hulanda. Nos tin mas informacion riba esaki pasobra pa nos ta importante pa nos scucha tambe for di otro politiconan di Aruba y otronan cu asisti tipo di reunionnan aki un tiki mas riba henter e asunto di EPCO y tambe otro temanan di interes pa nos pais cu nos a atende durante nos bishita aya na Hulanda. Aruba nos chega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta gradeci bo masha pa bo sintonia. Mañana nos t'ey atrobe cu otro noticiero di Enfoke. Bay poco poco y nos ta stima boso tur. Awe ta djamars, cumpra bo loto. Wak pa bo liña ta na awa, cumpra bo loto paso awe tin dia di mini mega plus. Mañan ta dia di loto cinco. Premionan grandi, hopi placa. Kòrda bon ku bo ta kumpra bo loto sinku, anto bo ta haya full den luna di yüni, bo ta haya, bo ta kumpra dos, bo ta haya regalo tambe, numbernan loko di loto sinku, kaminda bo ta hungando bo loto i gana plaka. E bo mas chèns bo ta haya danki na loto mes, danki na e numbernan ku loto ta sakando i regalando èkstra riba bo papel ora bo kumpra dos òf mas. Nos ta topa mañan ku Dios su poder. Bai poko poko.